Nos a reuni awe cu e Colegio di CAFT, kende ta na Aruba, den un bishita cu nan tin semper periodico, y nos a sinta prome cu e team di finansa, pa asina nos por a papia riba e detaye, informacion cu ainda nan tin mester, prome cu nan por saca nan conclusion, pa locual ta presupuesto 2022, pero tambe nos a papia ariba presupuesto 2023 y algun detaye mas. Despues nos a reuni tambe hunto cu locual ta Conseho di Minister, y esey tambe tabata un bon reunion, den cual nan a adresa un par di punto tambe cu e otro ministernan, y asina nan por a haya informacion necesario. Awor aki nan, mas cu claro, ta keda na nos pa duna e informacion cu ta falta, y ora CAFT ta duna e nan su conseho final, pa locual ta trata presupuesto 2022.